pengurupion ni Tuhani dihami saluhuna na masih orang ada orang hidup nomor bulan berburu ragam doa kahamauran na hubul kami alai monang dohami baik Tuhani bui hami saat paso atau adu-adu dang majong panggul perkoci tu sitop palangit doa tanah saluhuna asa di Tangion apa panggilanan. Udah. Laos alu-alu Honda manusia tubuh mereka di Duan Nabion ala marhite pangarajayon nasida panggonggomion nasida boy hami marga besona mangingani dua dua. Alu-alu ada manusia tu situan natorok nahu madiang nahu maloho asa marlas niroha kami sadarian. Tidak nagaya jua bermula duit nagawi bermula horas atau baik dama pedang bula-bulai laus pada budak waktu pada sopa-sopai asal sopa-hami naliat nalulu tanumubi tu Tuhani mau lihat yang rohana pedang jadi rumah dioleh panggilan nami mau lihatema dio asa punanya ikuli matong di nolong isi tapongan martabata matong di bidang perita bulan lu bompeak kadauri suak somoni nak sinadongan asa kesangkar maporek tulungang masa tua sinul matong napinahan gawinan yula di sayurus di sadung di bidang perni tabunan lu bompeak anak doang boru saya dapat nanti di Jepang nanti di luar Eropa atau baik damang mah dia sang dia penggabian dia perhorasan dihabis aluhuna nama hamarangi melalui urus di tabunan lupa peau badang mah
di Bandongan muna sama panggual perkoci baik mangidong kami muse baik daung ma kodak si bane-bane asal giat di perjalanan di Ngolunami di 2010 siho bane rohani amat debata dilihat di kami jumpang na jinalahan dabo na diduduan terlumubi di atta pinoparnami na uposo tua aman na panggual perkoci baik daung ma kodak si bane-bane asa Badawang halanunga di baik kamu pangiduan nami masih marohani mata mertua debata tok saya banema saluhutna ka ngulu na hudalan kami 2010 jauh dilihat di kami hari pasong atau badang ma pangujung inai godak sejujunya yang lihat tioma tadi hari bicara di kami saluhutna di ala pada udang matu saha saat ini asal dia saham mana uli saham mana rindan kami saluhutna badang ma Tidak sama saya itu protokol.